ako din naka-usap. Natawan.
Diyos marahay na aga po sa indugabos mga tugang, dikit lang pong pagirumdom. Enot, kung pwede pong paki-turn off kan sa indong mga cellphones, kung yaon na po kamo sa laog kan sa tuyang simbahan, lalo na po pagmapoonaan sa tuyang Santa Misa. Ikaduwa, bantayan po ang sa indong mga bags as in personal na gamit, asin dai magwalat nin anuman sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Magin mapagmangno sa indong mga kagamitan, tanganing maiwasan ang pagkawara kan sa indong mga darang gamit. Ikatulo, dai po ipagwalat ang sa indong mga auto sa patio sa bilog na maghapon. Ang espasyo po sa patio nakatagama sa pagpark kan mga nagsisimba. Tabi mantawan niya to nin pagkakataon na ang mga parasimba na makapagpark sa patio. Ikaapat, huli po sa pag-istasyon kada Domingo kan Kwaresma, magkakaigwa po nin adjustment nin schedule sa misa pagkahapon. Ang misa po gigibon sa oras na alas 3 nin hapon, asin isusunod ang pag-istasyon sa oras na alas 4. Dating schedule po sa ibang mga misa. Katakod kaini, mayo po nin parking sa patio pagkahapon lambang Domingo bago kan pag-istasyon. Ikalima, nagpuon na po ang pag-istasyon sa mga barangay. Makisumaro po sa pag-istasyon sa indong barangay. Ang misa ginigibo po pagkatapos kan pag-istasyon. Ikaanom, ang Caritas Cáceres and Service Arm kan Archdiocese kan Cáceres, liwat nagsasadol sa to na maglimos sa paagi kan programang 40 sa Kwaresma. Sa laog kan Kwaresma, sa tuyang titipunon ang mga barya sa laog kan 40 aldaw kan Kwaresma. Available po ang mga bote na laagan sa opisina kan sa tong parokya. Ini po idudulot niya to sa misa sa Huwebes Santo. Ikapito, liwat pinapagirumdum po na sa Sabado, Petsa 9 kan Marso, magkakaigwa po kita nin bisita iglesia sa nagkapirang parokya sa Camarines Norte. Mahali po ang bus sa Sabado sa oras na alas 4 nin amay sa aga. Inaalok po ang gabos na maiba sa bisita iglesia na mag-atindir kan halipot na orientation meeting sa Biyernes pagkatapos kan misa sa hapon, nagigibuhon digdi sa laog kan simbahan. Ikawalo, sa Martes Santo, magkakaigwa po kita nin pagpakumpisal asin holy hour sa simbahan. Dangan sa oras na alas 4, magkakaigwa po kita nin Lenten recollection digdi sa simbahan. Gigiyahan kita sa satong paghurup-hurup ni Dr. Albino Fajardo. Sa tuya pong pakinabangan ang banal na aldaw na ini sa paghurup-hurup asin pagkumpisal. Ang pagkumpisal po mapoon alas 3 sagkod alas 6 nin hapon. Mayo po nin misa pagkahapon, tanganing tawan ang lugar ang santo ehersisyo asin ang pagkumpisal. Ikasiyam, para sa mga interesadong maglaog sa seminaryo, sa mga ma-junior asin senior high school o mga transfer, may libreng entrance examination sa Holy Rosary Minor Seminary. Guidance office po sa Lunes hanggang Biyernes, alas 9 nin aga hasta alas 12 nin udto, asin alas 2 nin hapon hasta alas 4 nin hapon. Para sa mga matapos nin senior high school, nasa college, tapos nin college asin mga young professionals na buot maglaog sa seminaryo, may libreng entrance examinations man sa mga masunod na lugar. Sa Palasyo o Archbishop Residence, poon Lunes hanggang Domingo alas 8 hasta alas 5 nin hapon. Ikaduwa sa Holy Rosary Major Seminary, Concepcion Pequeña, Naga City, asin sa Holy Rosary Preparatory Seminary, San Jose, Camarines Sur. Ang ikasampulo, magkakaigwa po kita nin meeting ang PPC Executive Board sa Martes, Petsa 5 kan Marso, pagkatapos kan misa sa hapon.
An misa po ngunyan sa tuyang idodolot para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat, dolot ninda Mrs. Connie Cobrillo and family, Lourdes Peñaverde, Jen Kenneth Ibarondo, Leody Fortuno, Mr. and Mrs. Jeric Reginaldo, Roslyn Angeles, Mrs. Erlinda Españo, Marilyn Pontanaros and family, Dominic Lopez. Thanksgiving sa 88th birthday, dolot ni Dolores Luna. Misa pasasalamat, dolot ninda Mr. and Mrs. Rocky Bermas and family. Anawim family, Emma Caroche and family, Mrs. Norma Federis, Adoy Delgaco, Joanne Navarro. Misa petisyon, dolot ni Jess Jeremy Bregala. Misa laudate, dolot ni Teresita Lanuzo and family. Misa pasasalamat para sa birthday, dolot ni Mr. Leoncio Gallarte. Misa petisyon, dolot kan Bersabe family. Misa pasasalamat, dolot ni Matthew asin Rosemary Gensaya. Misa komon, dolot ni Roslyn Angeles. Bersabe family. Teresita Lanuzo and family. Para sa kalag ni Alaida, dolot kan Coronel family. Para sa kalag ni Alejandro asin Oliva, dolot ni Teresita Lanuzo and family. Para sa kalag ni Alfredo, dolot ni Rosalia Escuro and family. Para sa kalag ni Anatolio, dolot asin Angela, dolot ni Lolita Villablanca. Misa komon, dolot ni Dolores Luna. Para sa kalag ni Estelito asin Simplicia, dolot ni Mrs. Purisima Bardinas. Para sa kalag ni Felipe asin Asterio, dolot ni Nita Bicaldo. Para sa kalag ni Jeronima asin Alejandro, dolot ni Mr. Elmer Paelma. Para sa kalag ni Gregorio Sr., dolot kan Espanto family. Para sa kalag ni Iluminada asin Primo, dolot ni Nerissa Heras and family. Para sa kalag ni Jaime Sr. asin Jaime Jr., dolot ni Mrs. Purisima Bardinas. Para sa kalag ni Jose asin Rolando, dolot ni Nita Bicaldo. Para sa kalag ni Leticia asin Pablo, dolot ni Mr. Elmer Paelma. Para sa kalag ni Mamerto asin Zosima, dolot ni Mrs. Gina Lopez and family. Misa laudate asin para sa kalag ni Primo Joy asin Maria, gabos inidolot ni Nerissa Heras and family. Para sa kalag ni Quirino Edwin, dolot ni Mrs. Norma Federis. Para sa kalag ni Rodolfo, dolot ni Teresita Lanuzo and family. Para sa kalag ni Ronaldo, dolot ni Roslyn Angeles. Para sa kalag ni Roberto asin Irene, dolot ni Teresita Lanuzo and family. Para sa kalag ni Severino asin Zoila, dolot ni Nita Bicaldo. Para sa kalag ni Tumiteo asin Julia, dolot ni Nerissa Heras and family. Para sa kalag ni Vicente, dolot ni Mr. Elmer Paelma. Para sa kalag ni Cleofe asin Mahalya, dolot kan Anonymous. Para sa kalag sa Purgatorio, dolot ni Emma Caroche and family. Para sa kaumawan kan Sacred Heart, dolot ni Norma Torres. Misa pasasalamat, dolot ni Glory May Gavina.
Liwat, Diyos marhay na aga po sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan po, nasa ikatulong Domingo na po kita kan Kwaresma. Kunan sa tong mga diretsyo sa buhay, naaataman asin, natatawan nin kapanoan, inihuli sa mga katugunan, naggibo nin tao, asen hale sa Diyos. An mga ini, itinaon ni Moises, tanganing utubon niya to. Alagad, kunan mga ini dai inuutob, huli sa mga pansadiring katuyuhan. An sa tong mga diretsyo, nalalapastangan, asin nagkakaigwanin kariribukan. An mga babasahon ngunyan, napapanungod sa mga katugunan. Nahiling kan Diyos na ini kaipuhan, kung buot niya tong magkaigwanin katuninungan, bako sana sa kapalibutan, kundi patin mga laog kan sa tung buhay. An misa ngunya na Domingo, papanginotan kan sa tong ginagalangan na parochial vicar, si Reverendo Padre Larry C. Nagales. Matindog na po kita gabos sa pag-awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang lantaan, pagkamot kan Diyos, asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang, ako ang taas to yung mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maharap malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamipi kita. O Diyos, ginigikanan kan gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan bayad sa kasalan, sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos, kaugaying hilngaan pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganin kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po kita gabos para sa paghinanyog kan liturhiya kan tataramon. Ang sampulong tugon, itinao kan Diyos, tanganing magkaigwanin katultulan, asin katoninongan, digdi sa kinaban. Kaibahan ka ini, iyo ang pagsadol sa satuya, na kinakaipuhan na gayong utubon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Exodo. Nagtaram ang Diyos kainigabos na sabi, ako ang kagurangnan na sa imong Diyos. Sinagpaluwas sa imo, hali sa daga nin Ehipto. Hali sa lugar nin kauripnan. Dai ka magkakaigwa nin ibang mga Diyos sa atubang ko. Dai mo pagbasang-basangon ang ngaran kan kagurangnan na sa imong Diyos. Tadai papalampason sa padusa kan kagurangnan, ang nagbabasang-basang kan sa iyang ngaran. Girumduma an aldaw kan Sabat, tanganing mapabanal. Galangan mo an sa imong ama, asinan sa imong ina. Tanganing maglawig an sa imong mga aldaw, sa daga na itatao sa imo, kan kagurangnan sa imong Diyos. Dai ka manggagadan, dai ka magsasambay, dai ka maghahabon,
Dai ka magsasaksing putik laban sa imong kapwa. Dai ka maaara sa harong kan sa imong kapwa. Dai ka maaara sa agom kan sa imong kapwa. Sa surugoon niyang lalaki o sa uripon niyang babae. Sa iyang baka o sa iyang asno o sa anuman na bagay na sa diri kan sa imong kapwa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan yaon sa imo an mga tataramonin buhay na daing kasagkoran. Kagurangnan, yaon sa imo ang mga tataramonin buhay na daing kasagkoran. Ang tugon kan kagurangnan mayong kakundian, nakakapaginhawa sa kalag. An patutuo kan kagurangnan masasarigan, nakakapadunong sa musmos. Kagurangnan, yaon sa imo ang mga tataramonin buhay na daing kasagkoran. An pasunod kan kagurangnan matanos, nakakapaugma sa puso. Ang tugon kan kagurangnan malinaw, nakakapaliwanag kan mga mata. Kagurangnan, yaon sa imo ang mga tataramonin buhay na daing kasagkoran. Ang pagkatakot sa kagurangnan malinig, nagdadanay sagkod lamang. Ang mga pagbuot kan kagurangnan, katotoohan, suripot, siring man. Kagurangnan, yaon sa imo ang mga tataramonin buhay na daing kasagkoran. Urog ka maninigong mawuton kisa bulawan, kisa dakol na lantay na bulawan. Urog kahamis kisa tangguli, kisa mga tagdo nin anira. Kagurangnan, yaon sa imo ang mga tataramonin buhay na daing kasagkoran. Sa ikaduwang babasahon, madadangog niya to na para sa mga Hudiyo o Griyego, si Kristo hinaharubay bilang kapangyarihan, asin kadunongan mansana kan Diyos. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, mantang an mga Hudyo, mga tandaan hinahagad. Asin an mga Griego, kadunungan an hinahanap. Kami, ihinaharubay mi si Kristo na ipinako sa krus. Sa mga Hudyo, padungkalan. Sa mga Hentil, kalulungan. Alagad sa mga inapod, Hudyo o Griego, si Kristo, kapangyarihan kan Diyos, asin kadunungan kan Diyos. Hulita ang lulong sa parte kan Diyos, urog kadunong kisa sa mga tao, asin an maluya sa parte kan Diyos, urog kakusog kisa mga tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Laudamus Domine,
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Haranin na ang Pasko kan mga Hudiyo, asin nagtukad sa Jesus pa Jerusalem. Naabdan niya sa templo ang mga nagpapabakal nin mga baka sa mga karnero. Siring man sa lampati, mga pararibay nin kwarta nakatukaw. Nagibo nin pamakol na pisi, gabos pinalaya sa templo, an mga karnero, asin man an mga baka, inula an mga sinsilyo, kan pararibay nin kwarta, saka an mga lamesa, pinabalintok, asin an mga nagpapabakal nin salampati sinabihan. Halea inidigdi, da inido paggibuhon na sa udan, an harong kan sakong ama. Narumduman kan sa iyang mga disipulos an nasusurat, an pag-imon para sa imong harong, iyo sako an matunaw. Nagsimbag an mga Hudiyo asin nagsabi sa iya, anong tanda an ikakapahiling mo sa mo, ta ini ginigibo mo. Nagsimbag sa inda si Jesus, laglaga an santuaryong ini, asin sa tulong aldaw, babangunon ko. Nagsabi ang mga Hudiyo, 40 na taon, tinugdok ang sanktuaryong ini, asin ika sa ikatulong aldaw, babangunon mo. Alagad siya nagsasabi, dapit sa sanktuaryo na iyuan sa iyang hawak. Kan bangunon siya, hali sa mga gadan, narumduman kan sa iyang mga disipulos, na sinabi niya ini, asin nagtubod sinda, sa kasuratan, sa kasatataramon na sinabi ni Jesus. Kanyaon siya sa Jerusalem para sa piyesta kan Pasko, dakol ang nagtubod sa iyang ngaran. Natatanaw ang mga tanda kan sa iyang ginibo. Alagad si Jesus man sana, dahil nagtutubod. Huli tamidbid niya sinda gabos. Asin di niya kaipuhan, na may magsaksi dapit sa tao. Tas siya, aram niya kung ano ang yaon sa tao. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po kita gabos para sa paghinaniyog kan homilya. Diyos marahay na aga po sa indo gabos mga tugang. Diyos marhay na aldaman po, Father. Igwa po kita nin pare-parehong istorya, parehong interpretasyon, asin man parehong eksperyensya manunungod sa destruction and raising up. We have the same story, asin man parehong eksperyensya, asin pakahulugan kan mga tataramon na destruction, asin man raising up. Destruction is to put an end to the existence of something by damaging or attacking. Asin man an raising up is restoration, the action of returning something to former condition. So pareho ang mga kapahulugan takayan, asin man ang sa tuyang mga eksperyensya. Mga tugang, tugutan po nindo ako na i-focus an sa tuyang paghurup-hurup sa ikatulong Domingo kan panahon nin Kwaresma sa duwang tataramon na ini. Destroy and raise it up. Rumpagon asin bangunon. Mga tugang,
an satuyang mga hawak, templo kan banal na espiritu. Eerokan kan Diyos. Our hearts is God's dwelling place in our bodies. Ang puso niya to, sadit sa ng espasyo, alagad, eerokan nin mahal na Diyos sa satuyang mga hawak. Mga tugang, inian katotoohan na ang satuyang hawak, templo nin mahal na Diyos, na ang satuyang puso, espasyo nin kagurangnan sa satuyang mga hawak, kadaklan na bes, nadidestroy niya to, narurumpag niya to sa manlain-lain na paagi. We destroy God's temple in us by our sinfulness. Narurumpag niya to ang templo nin mahal na Diyos, ninhulikan katagasan kan satuyang mga puso. Narurumpag niya to ang templo nin mahal na Diyos by being so unloving, so uncaring, and unforgiving sa satuyang kapwa. Narurumpag niya to ang templo nin mahal na Diyos sa pagiging ganid sa panglalamang sa satuyang mga kapwa. Sa pagiging makasadiri siring man. Siring po sa tuyang binasang ebanghelyo ngunyan, na anggot si Jesus not just for the sake na nagtitinda-sinda sa templo, alagad na anggot siya, ninhulikan panglalamang kan mga negosyante, kan mga komersyante, na yaon duman sa templo, na nagiging ulang kan mga tao, tangani na magsamba sa mahal na Diyos. Narurumpag ang templo nin mahal na Diyos sa satuya, kung padagos kitang nagiging makasadiri. Mga tugang, indirectly, ang mahal na Diyos nagpapagarumdom sa satuya ngunyan to destroy the things that leads us away from Him and raise up ourselves sa mga bagay na magdadara sa satuya pabalik sa mahal na Diyos. Mga tugang, giromduman po niya to, our life ceases to live when we turn our back sa mahal na Diyos. Ang buhay niya to, minapundo kung kita minatalikod sa mahal na Diyos. When we destroy our connection to God, we lost the opportunity to be with God. Kung narumpag ang satuyang connection sa mahal na Diyos, rumpag man ang oportunidad na makaibahan niya to ang mahal na Diyos. Matugang, kan si Jesus magsabi sa tuyang ebanghelyo, rumpagon nindo ang templong ini, He is actually telling us to destroy or to stop ang mga bagay na makakapagparayo sa tuya sa mahal na Diyos. Rumpagon ang templo, meaning to say, rumpagon ang kasumbikalan, ang pagkakasala na nakakapagparayo sa tuya sa kagurangnan. Asin bangunon ang buhay, maglakaw, pabalik sa satuyang Ama sa langit. Mga tugang, igwa po kita nin manlain-lain na istorya nin pagkarumpag sa satuyang pagkabuhay. Asin kadaklan na beses, ining mga pagkarumpag o ining pagkarayo niya to sa mahal na Diyos, nagdadara sa tuya nin supog sa mahal na Diyos, ninhulikan sa tuyang mga pagkakasala. And kapag may mga pagkakataon na kita supog na sa mahal na Diyos, ang iba sa tuya, minadastansya palugod sa mahal na Diyos, thinking na sobra na ang sa kuyang pagkakasala, asin bakad dain na ako patawadon nin mahal na Diyos. Supog sa sadiri,
asin nasusupog sa mahal na Diyos. Mga tugang, God never count the many times we fall. What He sees is the many times we rise up from our fall. Sabi nga ni Confucius, our greatest glory is not in never falling, but in rising every time we fall. Every time we fall, God is always ready to extend His hand to raise us up. Mga tugang, an pagkamuot, an pagkaherak, asin pagpatawad nin mahal na Diyos, knows no boundaries. It is beyond limit. Even though we fall, nagkasala, naparyo sa mahal na Diyos, our dignity as sons and daughters of God remains. We are still His beloved sons and daughters. Mayong ibang magigibo ang mahal na Diyos, kundi iwaras ang sa iyang pagkamuot sa lambang saro sa satuya. Mga tugang, sa pagpadagos po niya to nin pagbaklay, ngunyan na panahon nin Kwaresma, magkaigwa po lugod kita nin kusog nin buot, tangani na rumpagon, asin tapuson, ang mga koneksyon na nakakapagparayo sa tuya sa mahal na Diyos. Asin magkaigwa lugod kita nin kapakumbabaan nin puso, natugutan ang mahal na Diyos to raise us up, asin giyahan kita sa paglakaw sa kinakban na ining. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan satong pagtubod. Nasakitan man panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inilubog. Umilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat halal sa mga gadan, suminakat sa kalangitan.
Ama, sa buhay na daig kasagkoran. Mag-arang kita sa Diyos Ama, na padagos na namumuot, asin nagmamangno sato, asin hagadon ta sa iyan nagibuhon niyang mahuyo, an sa tuyang mga isip asin puso, sa pagsunod kan sa iyang tugon. An sa tuyang simbag, sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, magtukdo sa banwaan kan Diyos, na magutob kan mga tugon, huli sa pagkamuot, bakong huli sa pagkatakot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita magin maimbod sa tugon na mamuot sa Diyos, asin sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naglalakaw sa kadikluman nin karatan, asin kasalan, huli sa pagpasipara, asin dai pagsabuhay kan mga sampulong tugon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dai niya to pabayaan an mga nagehelang, mga maedad na, mga nagsosolo-solo, asin ang gabos na nagsasakit sa satuyang pag-iriba. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadanyatong mahal sa buhay, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Siring man po sa laukan sa tuyang Santa Misa ngunyan, danay po niya tong ipagpamibi ang bagong pastor kan sa tuyang arkidiocese, si Bishop Rex Andrew Alarcon, na sa pagpuon niya kan sa iyang pamayo sa tuyang arkidiocese, danay lugod ining magdara sa tuya sa pagpatulubo kan sa tuyang pagtubod asin pagkamot sa mahal na Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Ipamibi man po niya to ang bagong pastor kan diocese kan Verac, si Bishop Louis Oxiano, taga Nabwa. Ipamibi niya to siya, nasa sa iyang bagong ministeryo, dahil lugod siyang maging maimbod, asin marahay na pastor kan diocese kan Verac. Ipamibi niya to siya sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Asin siring man, mantang kita nagaandam para sa pagirumdom kan ikasanggatos na taon, kan koronasyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, dahil lugod na tawan, ang gabos na mga nagaandam, nin kusog, asin siring man, nin mga rekursos, tangani na mas maging makahulugan para sa tuya, sa pagpalakop, asin pagpadanay, kan debosyon niya to sa tuyang mahal na ina. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit nun na Ama, akawaan sa muyang mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod, pasabutan sa mo ang pagkamuot, asin katuninongan ni Jesus sa imong aki sa muyang paratubos na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po kita gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Isusunod na po niya to ang gawi nin pag-atang.
Magpamibi ikaw mga tugang, tanganan sa kuwasan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining sakripisyo, kaugaying itugot mo na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, magingawang magpatawad sa kapwa, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, badal nama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Takan naghagad siya sa Samaritana na painumon nin tubig, linalang niya sa iya ang balaog nin pagtubod, asin nagpakaligo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod. Kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo nin Diyos non na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, asin kaiba kan mga angheles, nag-uumaw kan sa imong kabagsikan na nagsasabi. Kagurangnan, ikanang gadan banal, borabod nin gabos na kabanalan. Kaning mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Tayo na sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinausay ang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, inipaggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangnan,
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ka pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Girom dumakagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girom duma sa iyong pagkaherak an sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagngangahas kita na mag-awit. Ninsiri sa langit, ansa mo pagkanon sa aldaw, itao mo sa buyagon niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring ka pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Maginda na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Pagsalamat sa imong hawak pasuntubo sa Kristong kagurangnan. Magkarugod sa mga pinaakot kay ni sa buhay ning kasalwa. Tiglod po. Uyaan, kordero kan Diyos. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maoomayan.
Matindog na po kita gapos. Mamigbi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako, kan panuga, kan mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga, na basog kan tinapay hali sa itaas. Mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang mga nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Kinagko po nagbe-birthday, kaninyong unyan pong aldaw, mag-unaan po sa pagbendisyon po sa Indo. Or kung may wedding anniversary po, mag-inutan sa pagbendisyon po. O da po nagbe-birthday, o nagdudurodarwa pa, o raw kin birthday ko ngayong uwan, kinumunaan na ko. May na po si mga nagbe-birthday, diri na po masupog, daman po adibayad. Sayang ka, bendisyon. Pamibi sa pagbendisyon, Diyos Ama, kaglalangnin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi, para sa imong mga surugoon na ngunya nagsaselebrar kan sa indang kompleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkoban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang familia. Irayo sa anuman nakatibaadan asin kahilangan, tanganing danay sidang makapaglingkod sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Makanta po kita ng happy birthday, pero pa yung magpalakpak, ano po? Mayang magpalakpak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Matukaw muna po ang gabos para sa mga announcements. Enot po sa satuyang announcement,
magkakaiga po kita ngunyan ng second collection, nin hulita ini po ang enot na Domingo, ngunyan na bulan, ang second collection po na ini, ipinapanungod po niya to para sa mga seminaryo, tabang niya to sa mga nagkaklase, nasa under formation, kan sa tuyang, ang kan pagiging saruman na padi. Ano po? So, mga announcement po si Ringman, kaya ko kamo po dahil pigpapalakpak subago, tinhulita an panahon po nin Kwaresma, panahon po ning pag-abstain sa mga bagay na itong nagtataong comfort sa satuya. Ano ba ko lang pag-abstain, bako lang sa pagkakan, pag-abstain man sa mga magagayon na sa satuyang nahihiling. Kaya po baga ang altar ta, bear na bear, tanganing pagirumdom mag-abstain kita sa mga burak, asin sa magagayon na dekorasyon. Siring man ang pagpapalakpak, saruman pag-abstain sa satuya angon yan. Ano kaya pakakatapos kan misa, mag-abstain muna po kita sa pagpapalakpak. Ayan, aram ko po, natuod kita pakakatapos kan misa, nagpapalakpak po kita. Ikadua po, tibaad po nagngalas ka mo, may bago na ngayang obispo, di ipabinanggit sa Eucharistic prayer so pangaran kan bagong arsobispo. Di pa po niya to babanggiton, taday pa po siya na-install, as in di pa po siya nagtitikan sa iyang canonical possession. Ang saya pong installation, as in canonical possession, sa May 2, Bespera po yan digdi sa tuyang parokya, sa oras na alas 9 din pagkaamay, duman po sa cathedral. Mga tugang, ini po an enot na Domingo, asin man pinupunan niya to an pagkatekesis sa lambang saro sa tuya, manunungod sa BEC o Saradit na Kristyanong Komunidad. Ang Saradit na Kristyanong Komunidad, sarong paagi kan sa tuyang simbahan para sa pag-evangelize, giraray, kan sa tuyang mga parokyano on kan gabos ng mga binunyagan na Kristiyano. Tangani na maipaabot sa pinakaharayong lugar o sa laylayan kan mga barangay an bibihir an sa tuyang pagtubod bilang sarong simbahan ang Saradit na Kristyanong Komunidad angkla sa programa kan simbahan asin ang kamautan na maabot ang kinamumugtakan kan mga nagtuturog na Kristiyanong Katoliko sa pagtubod. Kaipuhan na darahon sa inda, ang lambang programa kan sa tuyang parokya, tangani na mahanap kan simbahan ang mga nawawara, nanluluya, asin nahuhuri sa pagtubod, para sa liwat na pagbelta sa aktibong partisipasyon kan simbahan, huli ta sinda, mahalagang parte kan sa tuyang simbahan. Ang basic ecclesial community, sarong pagtulod sa lambang saro sa tuya, pagtulod kan simbahan sa enterong Pilipinas, na sarariton ang Kristyanong Komunidad, tangani na maipamate sa lambang saro sa tuya, na sinda may mahalagang parte kan sa tuyang simbahan, na sinda parte kan sa tuyang parokya, asin sinda sa tuya man na inaalok sa aktibong pagpartisipar sa mga programa kan sa tuyang parokya. Por medyo kaini ang katuyuhan kan basic ecclesial community, iyo na ang lambang saro sa mga barangay matipon bilang magkaurupod, magkataraid, sararo na nagbabaklay sa pangapudan ni mahal na Diyos, pasiring sa iyang kahadean. Katakod po kaini sa mga masurunod pang Domingo, padagos ang pahayag sa lambang saro sa tuya, tanganing maging aware po kita na sa mga masurunod na taon, maski mayo na po digdian sa indong mga padiingon yan, ang sa tuyang komunidad, sa sariton niya to na sarong Kristyanong Komunidad digdi sa satuyang parokya. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na aga po sa langbang saro sa tuya.